lama gue nggak main gitar. Pengen unjuk kebolehan dulu gue. Gini-gini gue kan juga bekas anak band. Aduh. Yes. Masih enak juga gitar. Adu domba, mengadu domba. Domba diperadukan. Ba domba domba, babalu domba. Bapak lu kebo. Kata domba. Lu nyanyi. Nyanyi, udah dong lu Udah nyanyi. diulang lagi. Ba domba domba, babalu domba. Kalau kagak ngatain gua harus sono dong. Lu gua mau nengok sono. Lah, bapak lu kebo. Babalu domba. Bapak lu kebo. Wah, lu. Aku bakal main gitar lucu. Ah, dua kaki gua jatuh lu. Aman. Ah, dasar lu anak durhaka. Bodo amat yang anak durhaka. Anak durhakanya girang lu. Bodo amat berarti bapak lu ganteng. Oh, bapak lu kayak ayam dengan karet aja. Woi. Aja. Dia duluan, Bang. Buset. Hah? Nyanyi ngatain bapak saya duluan, bapak saya kata domba. Lah orang sih nyanyi sih. Si nyanyi. Nyanyi bener lu. Oh, dia duluan, Bang, ngatain bapak saya. Lah gua mah lagi nyanyi. Nyanyi yang bener dong lu. Ya, dasar anak pakman. Ah, anak durhaka. Gak boleh gitu, ngatain durhaka. Dosa lu. Anak durhaka emang dia, Bang. Gak boleh ngatain orang tua durhaka. Pamali. Lah saya memang anak durhaka. Lu bangga banget jadi anak durhaka. Buset. Itu mending lu pada sholat Jumat aja dah. Gua mah ngeri, lama-lama. Lah si bloon orang hari Minggu sholat Jumat. Lama-lama sakit. Paul. Nih, dari mana lo? Biasa nih gua lagi jalan-jalan dulu nih, lagi pusing nih, gua lagi di lockdown. Pusing kenapa? Pusing lagi curi, gua lagi curi, lagi pada di kayak dulu. Iya, gua lagi mau Apaan sih lu? Ini dulu sini. Lu mah kayaknya sibuk banget kalau ketemu gua. Weh, ini mah baru bener. Weh, ul, bentaran, gua juga pengen ngomong dulu nih, bentaran Gua mau ini. buru-buru li, lu mah kayaknya sibuk banget kalau Gua pengen ada apa aja lu mau jajan lu mau minjem duit ya sama gua nih. Duit, ada anak durhaka. Gua pengen ngomong penting nggak malu. Durhaka. Lah makanya udah ayo sini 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 duduk dulu sini sini sini. Maksudnya gimana sih lu cerita? Wah, ya udah sini sini sini. Sini. Ngapain sih? Lu ngomong dong sama ada ini, lu mah kayak buru-buru aja ngomong kalau ada barang gimana ceritanya? Malu. Ini ada apa? Maksudnya ceritanya kita seru dulu ya. Di kampung kita itu lagi ada anak durhaka. Anak durhaka. Pusing, yang Pantesan nih tiap hari romanya kagak hujan-hujan di kampung kita ya. Lah kalau tetangga kita saban hari jangan ngomel mulu sama bininya. Aduh, aduh, Makanya kita bingung ini. Jadi ceritanya ada anak durhaka di sini nih. Makanya di kampung kita lagi ada anak durhaka di sini, makanya gua cerita malu. Sono, orang sono. Iya. Kalau begini nih kayaknya gua harus ngomong nih sama yang punya warga, sama yang punya tempat. Oh, Kita ke KRT dah nanti dah. Ibaratnya masalahnya emang saban hari juga itu tetangga nih ceritanya. Jadi ribut mulu. Nah udah gitu burung gua nih, gua baru mandi mati. Tuh, iya nggak tahu nih. Makanya kayaknya ada ajab di kampung kita nih. Karena itu dia yang tadi lu bilang. nah makanya. Jadi Ini jadi kita solusinya gimana nih? solusinya gue jadi kagak jadi dan ke rumah teman gue. Jadi gue harus urusan ini penting buat gue nih. Jadi ini kan buat kampung kita semua nih. Jadi mendingan ntar gue lapor dah ke PRT dah. Kalau Oke, gitu ya. siap dah kalau Ya, kayak begitu. ya, Li, ya. Lu ngomong-ngomong udah makan, Li? Belum makan gua. Lah sama sama gua. Ya begitu. Gua juga udah lapar buru-buru. Lah. Yuk, Kang. Masya Allah, kebun gua kagak tengok-tengok, udah bet banget ya. Rumputnya udah pada tinggi. Hah, gua koredin dulu dah, biar dia rapi kelihatannya. Rumput. tuh? Ini kayaknya jam segini mah dia di kebon. Di mana sih emang RT. kebun mana? Iya, di sono kayaknya. Kalau kagak lagi macul, lagi jebak burung jam RT biasanya. Gua bingung Udah, kita nih, ke sono aja dah. kemana? Kita harus ngomong sama RT ini pokoknya nih ah. Kanan Jono. Aduh, bener orangnya. orangnya, orangnya no. Udah, pokoknya Dari kita- tadi gue cari begitu. Kita samperin dah pokoknya. Eh, woi, lu mah ngapain? Lu lagi macul, lagi ngoredin ini udah pada Weh, tinggi. udah, pegang-pegang dulu. Buset, dah lu kayak. Lu ngapa lu? Geli sama lu. Ini, teh, sini teh. Ngapain? Teh, teh. Buset, kita dari tadi ini macul, teh. Lah iya, mau pada kuping. Ini teh, ini kita lihat ada omongan. Masalah si Mali, ini ngasih kabar nih sama gua nih. Iya. Ngasih kabar. Kabar apa? Jadi kabarnya buruk banget ini kayaknya. Buruk gimana kan muka lu? Buset, kalau bisa banget RT. Eh, Iya. di kampung kita, Heeh. ini si ceritanya nih ya, ini kita bukan ngomong bohong. Iya. Ada anak durhaka di kampung kita. Anak durhaka. Lah, ini orangnya. Lu kata siapa? Ini si Mali. Bener, teh, orang Buset. bener sendiri saksinya yang lihat. Bener. Aduh, gue juga pusing nih, teh. Lu bener dulu lu. Bener, teh. Ngapain gue bohong, teh, sama lu? Coba, teh, ya kan? Lah, kita lagi jalan. Udah gitu kita keluar rumah nih tadi. Iya. Pusat tuh kampung ibaratnya punya bini, punya bini, teh. Daripada berantem mulu. Ini siapa? Bini orang. Jadi ibaratnya udah masuk begini, teh. Iya. Ini kan dengan keadaan begini berarti ada aja masalah kan berarti di kampung kita. Gara-gara ini, Lah, durhaka. Gara-gara anak durhaka. Anak durhaka. Kita ngobrol di situ tuh, kita duduk yuk. Ayo, boleh, teh. Boleh, boleh, teh, boleh. Ayo udah, duduk dulu biar enak, duduk, duduk, duduk. Jadi begini, teh, ceritanya. Lah, Lu di sini, teh. gue mau duduk. Waduh, iya. Mana bener. Bukan Ya ini udah, pacul. RT udah pikun amat sih. Umur masih 13 tahun. Udah, teh, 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 di mana? Ya ini gua dikitin. Ya jemuran aja gua. Lagian gua RT di sini gua. Di mana harga diri gua? Ya udah, di sini. Orang ini tahu gimana ceritanya. Bukan, itu kan pacul Udah, pacul. dulu, tar dulu, teh. Ya ilah ilah. Ini pacul soalnya ini pacul sejarah. Iya, gua tahu pas sejarah, teh. Lah, coba lu gigit keras ini pacul. Lah, keras lah pacul. Gue. Jadi Gimana gimana nih? Gimana gimana nih? Ya. Coba Li, lu terus tolong jelasin sama PRT. Ini kan kabar ibaratnya ceritanya kan nge-booming nih di kampung kita. Iya, Jadi benar. jangan sampai ada terilosasi. Ah, Ilosasi apaan itu? Ilosasi dengan apaan tuh? kemungkinan yang tidak diinginkan gitu, PRT. Bahasa lu kalau ketinggian. Lu cerita, Li, lu mau ketawa lu jadi makanya kan begini, Li. Udah, lu gua ajak ngomong mari. mulu lagi, gua Ya, jadi udah, puyeng. udah, coba coba dah. Ini Jadi mulanya lu ketemu, Jadi mulanya begini, teh. Ah, ketemu Gua dah ini lu. sebenarnya di sono ngeliat ada anak durhaka, teh. Tapi lu udah jelasin benar emang dia anak durhaka? Belum. Lah, gimana lu baru katanya Teh, sekarang gini ya, lu bingung, teh, ya? Kagak, gua. Lu kagak bingung. Gua juga bingung, teh. Oh, jadi di kampung kita makanya ini ada anak durhaka Nah, gitu. coba teh kita pikirin sekali lagi ya kan. Itu siapa kira-kira, lu kenal nggak orangnya? Orang anak durhaka ngomongnya si Mali, kita lagi jalan, ibaratnya dipanggil sama si Mali nih, jalan di warung. Ya, kita kan lapar ya perut kita nih, udah lapar banget, kita pengen buru-buru ke rumah temen. Diajaklah mampir ke warung. Nah, udah gitu si Mali cerita katanya kampung kita sekarang ada anak durhaka. Makanya Teh, tuh, kita coba. kan ngeri begitu. Nah, sekarang begini dah. Lu tahan dulu dah, jangan ngomong-ngomong yang lain. Ntar takutnya ini fitnah doang. Nah, banyak musibah, teh, udah di kampung kita ini ya kan. Tadi gua lewat, teh, sabrokan sama tukang uli. Dia bilang begini, tape uli. Tape uli, tape Nah, uli. itu mah dia lagi dagang. Dia lu, teh, lu. Lu bagaimana? Tape uli, tape uli. Udah capek kagak ada yang beli. Musibah Gitu ya. Lah, siapa suruh dia dagang ya? Udah gitu gua lihat tetangga lagi berarti pada ribut. Teh, ya kan, gua nanem tadi ya kan, nanem pare, ibaratnya banyak tuh pare gua tanam. Puyuk lagi ibaratnya kan. Puyuk gua, teh, itu kemarin pada mati semua. Tuh, dengerin, teh. Ini malah petaka udah buat kampung kita. Betul itu, teh. Kalau mah irama lu malah petaka. Itu tiap malah petaka. Sama lu, teh, ah. Lu apa hubungan? Ini kita lagi kena musibah, lu ngapa nyanyi? Lu RT lu jadi betak-betak. Iya, maksudnya kita kan mau sosialisasi Sabar, nih. teh, sabar, teh, Lu sabar. kagak kasih lihat Sabar, pengantin teh. lu. Jadi begitu, teh. Iya. Ya makanya. Jadi gara-gara lu miara apaan tadi? Puyuh, Puyuh, mati gara-gara mati. anak durhaka nih. Nah, tukang uli Lu ke juga. tukang uli nggak laku-laku. Betul, kagak ada yang beli. Gara-gara anak durhaka. Nah, tetangga kita juga, teh. Kenapa tetangga lu? Pada berantem kan tadi kita ceritain. Gara-gara ini. Bener, teh, gua mah nggak pakai bohong. Emang bener. Tadi pas lagi gue jalan, Teh, itu ada orang yang lagi pada berantem, Teh. Dia bilang, "Oh, no, dia tuh, no, orang itu tuh." Oh, tuh, iya, tuh, PT. tuh, tuh, Nen, tuh, dia Iya, orang itu. gua kenal ini Oh, mah. bener. Ini dia orangnya. Nih, dia orang ini. Sini, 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 sini. Sini. Lu sono. Ada apa nih? Ada apa nih? Ini dia. Ini. Lah, ini tar dulu, Teh. Ini gua gimana ceritanya ini? Udah, lu diam-diam dulu dah. Lah, ini abang yang mukanya kagak enak. Lah, buset, basi kali kita muka kita. Ini kan si Mali yang tahu nih. Ya kan, lu kan kata si Mali. Iya. Coba li. Nih, Ini tadi, gimana? Teh, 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 ini bener nih tadi nih, Udah, Teh. lu jangan banyak-banyak cerita, ini Bukan siapa banyak ini? iya, Teh, orangnya nih yang anak durhaka yang tadi gua lagi jalan, Teh. Oh, ini dia Ini maksudnya. orang lewat nih. Lah, iya. Oh. Udah, tenang dah. Lu pada tenang dah. Ya, ini orang. Ini gimana nih, Iya, Teh? lu duduk dah, duduk. Aduh. Nah, ada apa nih sebenarnya, Pak? Ini, Ren. Ya. Ini sesuai omongan dia nih tadi nih. Katanya di kampung kita ada anak durhaka. Iya. Katanya pantesan disangkut pautin sama dia, nak, apa namanya, miara apa, puyuk mati, tukang tape kagak pada laku, tetangganya pada berantem, katanya gara-gara ada anak durhaka. Gua nanya anak durhaka siapa, lah lu nggak tahunya, lalu memang benar anak durhaka Saya ini memang mah. anak durhaka. Iya, durhaka berarti. Iya, lu gimana sih, Men? Lah, saya emang anak durhaka, Bang. Oh, lu udah kenal sama dia, sama bapaknya, sama engkongnya, sama ini gua udah kenal emang. Jadi yang maksudnya anak durhaka ini gimana? Coba ceritain ini. Udah, jelasin dah. Lah, saya biar kata begini juga anak durhaka. Nih. Buset, bangga amat lu, Ren. Buset. Lu buset. Kita udah panik ini, Pepe. Dengeran dulu kalau ngomong, dengeran. Dengerin. Iya. Dengerin dulu nih dia ngomong, ayo. Jelasin nih. Kalau orang ngomong dengerin, bulu matanya dihitungin. Ini gua udah dengerin. Kaget tuh. Lo pengen tahu ngomong gimana? Ini udah desas-desus kagak bener ini urusannya. Ya udah, Ngomong yang bener lah. ya udah, efek lang. Udah, duduk, Buset, duduk. ah, jantungan gua Duduk, bisa. Teh. Ini kita pinggirin dulu dah. Coba. Terusin ya. Iya, terusin. Nama saya kan Duren. Duren. Encang saya Durahmat. Duren, Durahman, Cang. Encing saya Durom nih. Berhubung bapak saya anak bontot, ya dia durhaka. Jadi babanya namanya durhaka. Wah. Mas saya, mau tahu mas saya? Mas siapa? Mas saya Durjana. Masya Allah, lebih kejam lagi dari kasatnya dunia. Makanya lu jangan salah paham dulu. Berarti selama ini gua salah dong, Teh. Nah, iya, makanya kalau ada berita apa-apa ya dengerin ya. Gimana Yang namanya sih? orang dulu, orang zaman dulu kalau bikin nama kan asal-asal aja. Kalau lu misalnya lahir di Pengki, lu bisa ditambahin si Pengki. Nah, iya. Juga sih, Li. Kalau lu lahir di Pacul, lah nama lu Pacul. Pak RT babanya Kong Cuntang. Iya. Lebih lengan kita, Bang Duren. Soalnya engkau gua katanya begitu lahir ketiban cuntang, jadi dibilang cuntang. Orang dulu. Iya. Jadi lu jadi ini jadi belum ada kejelasannya lu jadi salah paham. Jadi dia bukannya anak durhaka, anak kagak bener. Babanya namanya durhaka. Wah, ampun dah mau sama lu. Asal lu ngasih informasi aja puyeng pala gua dah. Dari semalam lu kata ada corona di kampung kita. Nggak taunya mah saudara gua namanya Karona. Ya, ini anak durhaka, bukannya dia anak kagak bener. Babanya namanya durhaka.